Bore da 5-6, Mr Taylor yma yn barod i wneud sesiwn yma rhoi corff eto gyda chi. So, beth cyntaf ni'n mynd i fod yn wneud ydy'r cylchdro ffitrwydd. Okay? Mae 8 gweithgaredd gwahanol gyda chi. So, un cyntaf ydy gwrthwysgiadau, preseps, yr ail yw wneud seren, yn drydydd eisteddiad gyda ffel, yn bedwerydd byddwn ni'n gwneud ymgynnal ochr, yn bumed byddwn ni'n wneud dragwth, yn y chweched byddwch chi'n wneud troelliad gyda ffel, nesaf byddwch chi'n wneud dringwyr mynydd, ac yn olaf byddwch chi'n wneud burpee. Fe ai trwy'r symudiadau gyda chi nawr. Okay? Ond jyst i ddweud wrthych chi, bydd angen amserydd arnoch chi i wneud y gweithgareddau yma i gyd. Felly dylech chi fod yn gweithio am tua 30 eiliad a wedyn cael saib am 30 eiliad. Nawr, os ydych chi eisiau gwneud y gweithgaredd yn fwy anodd, gallwch chi weithio am 40 eiliad a cael saib am 20 eiliad. Os ydych chi eisiau gwneud y gweithgaredd yn haws, yna gallwch chi weithio am 20 a wedyn saib am 40 eiliad. Okay? Penderfynwch chi ar eich her chi. Dyma ni. Wrth ni te. Yn gyntaf, byddwch chi'n gwneud gwrthwasgiadau. Felly, ni'n gwybod dyma'r gwrthwasgiad traddodiadol. Os ydych chi eisiau fod yn haws, dewch lawr eich penliniau. Gallwch chi fynd lawr fel hyn, ond cadwch y corff yn syth trwy amser. Nesaf, byddwch chi'n wneud seren. Pawb yn gwybod sut i'n wneud seren. Dwylo yn y canol. Yn drydydd, chi'n mynd i fynd i'r eisteddiad gyda ffel. Felly, beth bydd angen i chi wneud, bydd rhaid i chi gael pêl, mynd lan yn erbyn wal, gordd lawr, nôl i eddi, adloni'r pêl yn erbyn y wal, dal yn mynd nôl lawr. I can't do it. Okay. Nesaf, byddwch chi'n gwneud ymgynnal ochr. Tro yma, byddwch chi'n gwneud ymgynnal ymlaen, ond byddwch chi'n codi un fraich. Os ydych chi eisiau gwneud hwn yn fwy anodd, gallwch chi fynd lawr a rhoi gwrthwasgiad i fewn iddo fe. Felly lawr, lan, lawr, lan. Okay. Nesaf, wneud ragwth. Felly, un cwrs ymlaen, un cwrs yn ôl. Okay. So chi'n neidio. Ceisio chi'n mynd ar eich penlin yn agos i'r llawr. Okay. Felly, lawr, lawr, lawr. Okay. Nesaf, mae eisiau pêl yn ni eto. So, troelliad y ffel. Cwrwch y coesau i ffwrdd o'r llawr. A cyffwrdd y bêl ar y ddwy ochr. Yn saethfed, dringo'r mynydd. Felly, dyna gyd ydy hwn yn mynd i safle ymgynnal ymlaen. Ond yn newid y coesau yn ôl ymlaen. Ac yn olaf, burpee. So mae 2 ffordd yn gwneud y burpee. Gallwch chi fynd lawr. Eich dwylo, mas y ffordd yn mynd bach, mas y ffordd. Chi'n mynd lawr eich dwylo, nôl, mewn, a codi fyny. Os ydych chi eisiau gwneud y bach yn fwy anodd, gallwch chi fynd reit lawr y llawr a codi fyny y bach o wrthwasgiad mewn iddo fe. Felly chi'n mynd lawr a wneud ar diwedd. Joiwch, pob lwc.